La adaptación al anime del popular videojuego Nier Automata desveló un nuevo video promocional de la serie. Este tráiler presenta el personaje de Pascal, interpretado por la actriz de doblaje Aoi Yuki. Junto al tráiler, la web mostró una imagen promocional del personaje. La página web oficial para el anime de Campfire Cooking in Another World with My Absurd Skills se actualizó el pasado jueves con el primer tráiler de la serie. El video de poco más de 1 minuto de duración sirve para presentar a los personajes principales de esta adaptación de la serie de novelas ligeras escritas por Ren Eguchi e ilustrada por Masa, que se estrenará en la televisión japonesa el próximo mes de enero de 2023.